Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu Appiguk aallakaatinneqalerpoq. Piareerpugut. Aap, immiussillutik aallartereerput. Appiguk Ilulissani Sermermiuninngaanniit finaali aallakaatinnialerparput. Tassa suliffeqarfiit peqatigiiffiillu 16-it unammiseqattaarnikuullutigit finaalertussanik nassaarnikuuvugut. Tassaappullu Ilulissani nipilersortartut peqatigiiffianniit Sandra Jeremiassen aamma Jens Ole Nathanielsen. Unammisassarivaat Halibut Greenlandimik Frederik Mathiassen aamma Pilunnguaq Thomsen. Yes. Tikilluaritsi. Qujanaq. Pissangaakkujuppisi finaali. Tassa takusinnaassassitut assiliissuteqarpoq, taakkunani takuneqarsinnaapput kikkut siulliullutik toorseqqaarnersut. Taama una finaaliummat Nukannguakkut Glennilu apeqqutinik peqataasinnaassanngillat. Ilaa Nukannguaq. Takuatitsisinnaanngilasi taamaattumik. Okay. Nalunngereeriarassiuk ingerlaaserput aallartinnialerpugut. Finaali Ilulissani ingerlannialerparput, piareeqqavisi? Ja. Toorseriannaarpasippusi aat. Taallarsiulleq. Aajuna. Najortillutit uummatit pigilissagiga. Halibut Greenland siulliupput. Najortillutit. Glenni, ilaaqusaanngilatit. Najortillutit uummatit pigilissagiga. Assut ilisarnaralugu. Kia tungarinera ilisarnarpaa? Ilisarnaraluarpoq. Qanormita? Taasisariaqalissuusi. Najortillutit uummatit pigilissagiga. Uarniarpunga. Utertiinnarallarpisiuk? Aana. Najortillutit uummatit pigilissagiga. Kissangaarutigaara Kissangaarutigaara tusassallutit. Qaqortannaavoq. Lars Svendsen. Ja. Åh. Takulerpakkit sammisutit. Qiviarnerput uumakkasuttarmagu puiornersapersillutit. Alliuppunga illit ujartillutit. Ikiortissaqassananga. Qaqqanut tarrilersut tulitsillutit. Neriutalerusarlunga. Asavakkimmi uumammut ikkullutit taamani asalerpasara. Puiussanngilaq kilinuutillutit. Pointi siulleq pissarsiaraarsi. 1-0. Apeqqutitaanut siulliuniuttussaavusi. Apeqqutitaalu imaappoq. Elias Rosing taalliortuuvoq. Erinniortua kinaava? Halibut Greenland siulliortussapput. Nuka ikiuutaassanngilat. Pissangasorujussuuvoq. Isiginagit. Isiginagit. Uunga isiginngissuunga. Uanga, uanga. Erinniortuama. Aap. Taalliortua tassaavoq Elias Rosing. Nuka. Erinniortua kinaava? Ija. Taasariaqalissuusi kinamita erinniortua. Ilaanni isigissuutit. Jørgen Fleischer. Jørgen Fleischer, eqqoriarparsi. Eqqorpoq. Oj! Oj! Erinniortuuvoq. 2-0. Taamatut ilaqartassuusi, hallo. Ingerlaqqinnialerpunga. Eqqavisi. Ja. Aana. Qujasaqaanga tunisarmanga. Nipilersortarput. Qujasaqaanga tunisarmanga ilisarnarma torpara. Qujasaqaanga tunisarmanga. Eqqorpoq. Ilisarnartarami erinarsorparsi. Kinguarimmassuit akornanniillunga suli. Aana. Najugaraana qimanarami. Isigisarlu nuanneqaluni silanarissuujuarami. Qimallunga najorusukkinga suli. Inuffigaara pissaqarlunga. Qujasaqaanga tunisarmanga inuussutissaqarluarama. Kinguarippassuit akornanniillunga suli. Kingulitsinnut tunniukkukku iluasaarsimasara eqqissimissutissaqarnanga. Ai. Ilulissani nipilersortartut peqatigiiffiat pointinnapput. 2-1. Qujan. Uani apeqqutitaani tamassi aperissuassi akissummullu eqqortumut qaninnerpaamik akissuteqartut pointinnakkumaarput. Inneruulat saqqummersitaat tassa albumit qassiuppat? Tamassi aperisussaassavassi. Tamassi aperisussaassavassi tassani. Taorseqqaariarassi. Nuka qummut qiviartoq. Nipilersoqatigiit Inneruulat qassinik saqqummersitaqarpat? Pingasut. Pingasut eqqoriarpasi. Taavamita Ilulissani nipilersortartut peqatigiiffiat. Taamannaguna isumaqatigiittut. Tamassi pingasut eqqoriarparsi. Eqqorpoq. Tamassi pointinnappusi. Saqqummersinnikuusaat tassaapput Inneruulatut naajorarpugut, Inuummartoqaat aamma Qaartartut. Yes. Pointinnappusi tamassi. Imissin pattaasilarniarit. 3-2. Tullinnguuttoq aajuna imaapporlu. Naasunnguaq tigujuk. Halibut Greenland. Naasunnguaq tigujuk. Naamik. Kuusanaqisoq. Sappat. Tassuuna. Tassartai. Aja. Qarimmitsik. Hej. Atat. Upernalersuit asannileruit, oqaasissatit nalornilerlugit. Naasunnguartiujuk. Kusanaqisoq tassumami oqaluttuutissavalusoq qanoq asannitsiginersutit. Nuannaarninilu anissava. Asavagit, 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 asavagit. Inuunermut nutaamut pigavit. Kammalatila asannilernerit sianigalugu atorluarivut. Nunarsuummigooq inuffigisavit. Puiorsimava asanninnerup qanoq ilinnut pingaarlunilu pingaaruteqartiginera. Nuannaarninilu anissava. Asavagit, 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 asavagit. Inuunermut nutaamut pigavit. Qujanaq. Ataatsimik pointimik pissarseqqippusi 4-2. Apeqqutitaanut uunga tamassiaasi aperissuassi aamma taamatut akissummut eqqortumut nerpaamik akissuteqartut pointinnassapput. Rasmus Lyberth saqqummersitat tassa albummit qassit saqqummersinnikuuai? Kingullermik siulliunnikooriarassi massakkut. Ilulissani nipilersortartut peqatigiiffiat qanormita akissua. Uanga eqqoriaaginnarsinnaavunga. Illit eqqarsaatissuuppat. Soorlu aamma, fuck. Ilumoortumik. Kattuupput. 20. 15. Misiliut. Qanormita? 15. 15-it eqqoriarpasi. Taavamita ilissi? 14. 14-it eqqoriarpasi. Akissut eqqortoq tassaavoq 16-it. 3 pointerpusi, 4-3. Tassa aallakaatitap imaaginerani erinarsoqatigiittarpugut. Ja. Massakkut ilissi erinarsorasi, erinarsorfigitittussaavusi. Kinamita erinarsussua. Ui. Aajuna aggerpoq. Tikilluaqqukuttoorsiuk, Alitsi Aronsen, erinagissorsuaq. Ilumut tamassa. Illit suna atussamaarpiuk aamma? Anorango. Anorangup supimmanga kisimiillunga maaniittunga. Anorangup suernera timinni malugalugu. Inuuneq takulerpara nakkarnalerfiga. Inuuneq takulerpara nakkarnalerfiga. Pilluarneq qinerpara ilissi ilagalusi. Maanillunga. Pilluarneq ujagara maanna takulerpara. Uummatinni pigisara siaruarlara. Asanninneq pigisara ilinnut tunniullugu. Uummatinni pigisara siaruarlara. Asanninneq pigisara, pigisara ilinnut tunniullugu. Qujanarujussuaq Alitsi. Illit nammineq taalliaralugulu erinniarivat ilaa taanna erinaq. Arlalinnik sanaaqaaluttatit soorlu takusarlugu Facebookimi imaluunniit ingerlaartinneqartartut suliatit. Suu, arlaqalaarput. Nutaajunerusullu suli saqqummersinnikuunngisaq. Pissangajunnaarmivisi? Naa, suli pissanga. Pointimik ataasiinnarmik nikingavusi. Nå, aallarteqqiinnarutta immaqa. Taallartaata ilaa atuagassarimaarpoq. Kipisanini. Kipisanini isertunngivippaa. Eqqissinermi tunisarmaga. Kipisanini. Qanormaa. Uffami. Naa, una kataanna. Puigornagu eqqarsaatigaara. Naak ungasissumiittoq. Puigornagu maqaasilersaraara. Naak tusarnagu eqqissinermi tunisarmaga. Nuannaarnini paasitittarmagu. Kipisanini isertunngivippaa. Asannikkami kipisanera paasilaarusuppaat. Inorusukkami eqqissineq piumallugu. Toqqissineq pigerusullugu. Tassalu naligiilerpusi. 4-4. Apeqqutitaani tamassi akissuteqartussaavusi. Arlarsi qaninnerusumik, Qaqortumut qaninnerusumik akissuteqartoq. Pointinnakkumaarpoq. Nukannguaq Glennilu ilaanngillanaasat ila taamatut. Taalliortua erinniortualu Paaviaraq Olsen, Ukioq suna inunngorpa? Kingullermi ilissi apereqqaarnikuugassi, massakkut Halibut Greenlandikkut siulliullugit aperissavakka. Nukannguaq isiginak. Naa. Isinnigut toqqiniarsarina. Aqullugu tassa nuanneq. Qanormita Halibut Greenlandikkut eqqoriassappat? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Taasisariaqalissuusi. Tusind ord. Taava. Qanormita eqqoriassappat Halibut Greenlandikkut? Ukioq suna eqqoriarpisiuk? 57. Qassinngoq? 57. 1957. Ilissimita? Tassa taava peqara 57. 57. Eqqorpoq. Tamassi pointinnappusi. Nalinginnersi ingerlaqqinnaavoq. Tamassi 5 point. Nalorsiissutip tullianut taallartaatilu ilaa imaappoq. Asangummami qaa paasi. Aja. Halibut Greenland siulliorpalupput. Asangummami qaa paasiuk. Qaa? Kikkut atugarineraat eqqaamavisiuk? Assa ilisarnaraluaq. Asangummami. Qaa paasiuk. Qaa? Qaa paasiuk. Asangummami qaa paasiuk. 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 Takoqqik. Ituikiu. Aap, unilaarpugut sivikitsumik eqqarsarnissinni. Sandra, mikrofonit attoqattaarunnaalaarunngooq nipitooriusarami. Aap. TV. Ja, taava eqqarsarneq ingerlaqqippoq. Naa, ajornanngitsuararsuaq. Asangummami qaa paasiuk. Ilaqqissinnaanangalu. Tassa. Tassa killittunga taarnikuummagu ilaqqissinnaanngikkallarpara. Utertiinnarpisiuk? Toorsinersi utertiinnarpisiuk imaluunniit? Aap, okay. Ajo. Taava aappa illuatungaaniittut aperissuakka. Eqqoriaaniarnersut. Asangummami qaa paasiuk. Taallaannasinnaaq. Eqqaamavik. Erinarsorsinnaavimmi? Naamik, okay. Nangeqqissuara, taava siulliuniutissuusi. Asangummami qaa paasiuk. Taamaappunga nassuerfiginnga. Ataatsikkoorassinngoq qamani takugamikku, ataatsikkoorsimagamik. Uagut siulliuvoq. Siulliuniuteqqilerpusi. Asangummami. Ilissinni pilersortartut peqatigiiffiat siulliupput. Asangummami qaa paasiuk, taamaappunga nassuerfiginnga. Siumut, taanna aamma. Kinalunngereerlutik. Aamma misivittulerpoq uagut. Naapippakkimmi soorlu. tarrarsortutit. Kissaatigaralu illuatungaa. Mumigalu attorsinnaanagu. Parlassimammagu nalunartuaa. Anigui misigissalillimisiuk. Iseruma parlakkutta paasissavarma. Asagummami qaa paasiuk taamaappunga nassuerfiginnga. 6 point. Hollywood Greenlandikkut 5 pointeqqasut. Apeqqutitaanut siulliuniuttussaavusi, kisianni apeqqutiga naaqqaalaarumaarpara. Imaapporlu. Nipilersoqatigiittaaq siullermik saqqummersitaat erseqqarissoq Milos Studiomi immiussaavoq. Tullialu Isaavissuaq. Sumi immiussaava? Siulliorpalupput. Siullermik Milorsiuguni, tullia Sermik Records. Isumaqatigiippisi? Aap. Aap. Eqqorpoq. Yeah! Sermik Records. Pointinnappusi 2, 4, 6, 5. Aa, ila, so. Qanoq, pissangakkujuppisi? Qanoq? Siuarat pissangakku. Qissisimarujoq. Erinarsortumik tusaqqilaalerpugut. Alitsi, erinarsortinnialerparput. Tikilluaqqullugu pattaasilaarniartigu. Ja. Uanimma. Aap. Piareerujappiinnassagut. Ikinngut naapilerpagit. Qulliit kuttut kinnanni. Artorsaateqaruit. Annissikkit peerlugit. Nakkaannassanngilatit. Anniaateqaruit. Puiunngisaannaruk. Tamatta erligaatsigit. Inuunermi nalunngilat. Ilaanni taartup aqqusaarnani. Inissisimasartoq ilinni. Tummagaasinnaalluni. Nakkaannassanngilatit. Anniaateqaruit. Puiunngisaannaruk. Tamatta erligaatsigit. Nakkaannassanngilatit. Anniaateqaruit. Puiunngisaannaruk. Tamatta erligaatsigit. Qujan, qujanarujorujussuaq piffissaqarlutit. Pattaateqqilaarniartigu taava kusanartigisoq. Ilasiuju. Ja. Immaqa uanga ilissinni pissanganarpoq. Pissangarsuarpoq. Ilumoortumik. Qivisajuppoq. Aajuna tullianut ingerlaqqilerpugut. Taallartaalu imaappoq: Kissaatigut misigerusullugit. Kissaatigut misigerusullugit. Ilisarnarpoq. Ja, taannaavoq. Ja. Minut. Suu. Wolfi. Wolf. Taannaanngilaq. Qanormaa? Oqinnissat qilanaa. Oqinnissat qilanaa. Nerlulalerlugu. Nuannaallaqissummi akornanni. Pilluaannassallugu aasiit. Kissaatigut misigerusullugit. Isitsinnik nammineq takullugit. Imminut unammillernartillugit. Pissangaamernassalluni aasiit. Maqaasitat naapilaarusullugit. Alianaaqatigilaarlugit. Apeqqutissat akissutissartillugit. Qularnarunnaassappummi aasiit. Ilumut. Taannaavoq. 2, 4, 6, 7. Apeqqutitaanut aamma siulliuniuttussaavusi. Imaapporlu: Ulf Fleischer 1959-imi inunngorpoq sumi? Halibut Greenland siulliupput. Nuka, qummut qiviarlutit. Qullissat. Qullissat eqqoriarparsi. Eqqorpoq. Assigiilerpusi. 7, 7. Hallo. Hej. Hej. Ja, timiliarimaarpaat. Ja. Finalemi unnuk manna nipilersugaq nalorsiissutaasussaq kingullerpaaq tikipparput. Nalugippusi. Pissanganaq. Aa, tamaat. Atualerpara taallartaa, piareeqqaannassuusi. Inorikka tamaasa ikissallugit. Nipilersortartut peqatigiiffianni siulliupput. Ilisariviuk? Soorunami toorpi. Illusuut tamarmik nalunnginnakku. Nå, assa. Ilumoortumik. Inorikka tamaasa ikissallugit. Aa, ilisarnarpoq, joo. Inorikka tamaasa Inorikka tamaasa ikissallugit. Inorikka tamaasa ikissallugit. Inorikka tamaasa ikissallugit. Joo, atagu, aana. Sunaava? Aap, aana, uta. Uta, una ilumoortumik. Piareerlanga. Nej. Aana, haja, atagu. Aallartinnera eqqaamaviuk? Aa, tassa eqqaagakkit aana. Uaniippoq. Sumiinnerpa? Atagu, inorikka tamaasa. Inorikka tamaasa ikissallugit. Taasisariaqalissuusi. Aa. Ai. Imaattoq. Erinarsortussaassuarsi una nalorsiissut. En. Ai, naamik. Utertinnerparsi. Taava aappaanni periarfississuakka. Inorikka tamaasa ikissallugit. Aa, ikiuinak, ikiuinak. Piginnaanisi taamaattumik maani atussaginnaq. Oh my God. Hej, qaanakangilaarnak, nami, nami, nami. Inorikka tamaasa ikissallugit. Qummut isigalutit. Taasisariaqalissuusi. Aa, aa. Uanga siulliunikuuvugut. Taasisariaqalissuusi, Halibutpinngaanniikkormiut. Imaattukkut. Inorikka tamaasa ikissallugit. Qujanarsuaq. Uffa. Nuka isigiinnarpoq. Taasisariaqalissuusi. Isiginnaanngilaq. Ikissallugit. Pam, pam, pa, pam, pam, pa, pam. Sivitsorpallaalerami. Hoi, hoi. Taanna. Erinarsortussaassivarsi una nalersiis. Erinarsolerpaat. Erinarsolerparput. Aat. Taanna erinarsoqqiarpisiuk? Taannaanngilaq. Taamatut oqarsinnaavunga. Aana. Inorikka tamaasa. Toorseqqaanniutilerpusi. Inorikka tamaasa ikissallugit. Qamanngali sinneri paarissavakka. Tamaasa qameqqunagit. Siulliorpalupput. Inorikka tamaasa. Inorikka tamaasa ikissallugit. Qamanngali sinneri paarissavakka. Savakka. Tamaasa qameqqunagit. Qameqqunagit. Kinama. Aa! Nina Kreutzmann. Erinarsortussaassivarsi. Qanormaa, mitallernerinaa. Tallerneruit. Qanormaa. Soorlu suliassagikkit, sulimi eqqaamavakkit. Aali kisimi akisaqattaartutit. Asukina. Qanormaa illit tiivanut tigummi. Ilumut. Aagu, tallertai. Hov, ii, oi, ikku. Qaappi. Ikiu. Soorlu suliassagikkit, sulimi eqqaamavakkit, naakilunni tusaallugit tallerneruperina. Taamatut misigaanga uannut oqaannaaravit, inuunermut allamut sassaravit uiuinnarusullutit. Ilunnili tillertuartoq qaminneq ajornassaavoq, oqaannarluni uiussavagit takoqqikkusunngilagit. Ilunnili tillertuartoq qaminneq ajornassaavoq, oqaannarluni uiussavagit takoqqikkusunngilagit. Ai. Pointimik ataatsimik siuarput Ilulissani nipilersortartut peqatigiiffiat 2, 4, 6, 8 point. 8 7. Unnummullu apeqqut kingullerpaarpaaq. Ilulissani appigup ingerlanneqarnerani apeqqut kingullerpaaq siulliuniuttussaassuusi. Taalliortua erinniortualu kinaava? Ulaqqalaaritsi. Siulliuvusinngooq. Aa, taanna imaattoq qanormaa Kaali. Kaali, taanna Kalak, Kaali. Kaali. Aa, kinguliaqaaq. Kaali. Kaaliuvoq, taanna Kalammi taalliortorinniartoq. Tamaat taasariaqassuarsinngooq, oqarfigitippunga. Aamma kinguliari. Kaali. Kaali. Qanoq Kinguliaqarpoq. Kinguliaqarpoq. Kaali. Taalliortua erinniortualu kinaava? Kaali. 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 Kaali, Kaali. Naa, atagu Kaali. Siuallaaleqaaq. Naamik. Kaali, paasinnaanngikkusi kinama. Kinama. Qikiorpagut ajuku. Illimmiuna taava. Tassami eqqorigaluarpara kinguliamik puigoriga. Tassa kinguliaq atorsinnaanngikkusi. Naamik uta. Kinguliagut ilanngullugu taaneqassooq. Suu. Nathaniel. Nej. Nipilersortartut Kaalerpassuugamik. Olseniuma. Aa, Carl Olsen. Nej. Nej. Jo. Jo. Jo, Carl Olsen. Carl? Eqqoriarparput. Carl Olsen. Ativia taasassaassuarsi. Aa, tassa taavarsi aat. Aa. Carl Olsen. Naamik, marloqiusinnaateqarami. Naamik, Kaaliuvoq, kisianni puigorigaana imaattua. Suua? Assaasivissoq. Kinguliamik puigoriga. Uanga Olseniutippoq. Okay, ajunngilaq, eqqoriarparput. Qanoq taallugu? Qanoq? Carl Olsen. Carl Olsenimik taallugu eqqoriarparsi. Kaali. Kaali. Eqqunngilaq. Aa! Qanormita? Halibut Greenlandermiut. Kaali Olsen. Eqqorpoq. Naligiilerpusi. En, to, tre, hurra, hurra, hurra. To, fire, seks, syv. Kaali Olsen. Syv. Naligiippasi kisianni. Ja. Ajo. Tassalu. Ja, sorry. Apeqqut kingullerpaajuvut tassa taanna. Naligiinnermullu. Naligiikkassi massakkut apeqquteqartussaavunga. Akissutisilu pappilissamut allariarlugit uannut tunniuttussaavasi. Maanna taasussaavasi. Taamatut takutillugit nuisillugit takutittussaassuasi taamatut. Apeqqullu imaappoq. Avannaata Kommunia tamakkerlugu inuit qassiuppat? Tassa 2020-mi 1. juli naatsorsorneqarsimasut inuit qassiuppat Avannaata Kommunia tamakkerlugu? Tamassi immissinnut nalunngilasi. Allattuilaarsinnaavugut. Ja, tassa allassinnaavusi. Akissummullu eqqortumut qaninnerpaamik eqqoriaasut pointinnakkumaarput finalemilu ajugaasuullutik. Nukannguaq pissanganngilatilluunniit. Suu, suu. Amiga. Klinni? Naa. Qanormita eqqoriaassappat? Una imaangunarpoq cirka. Cirka. Piareerussi oqarumaarpusi. Aa. Ila. Ajunngilaq. Aa. Tassa 2020-mi juulip aallaqqaataani Avannaata Kommuniani najugallit nalunaarsorneqarsimasut qassiuppat? Atagu uta. Affaa. Annikingajap. Aa. Ajunngilaq. Iluitsoq. Taasisariaqalissuusi. Sivitsulerami. Aa. Toriaginnarpugut. Taamaappassitsigisarmiaq. Isumaqatigiinnerpugut allalaarsi. Manna ila. Qassi? Ila. Oh my God. Aana. Qujanarpoq. Aa. Se. Tamassi allataqareerpusi. Nukannguaq. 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 Nå, se. Nukannguaq. Allareernikuusut kisianni imaattorput. Joo, sunngilanga. Taamaammat sunniuteqanngilaq. Ilungersoqataasungaana. Kisianni. Aajuna, uunga ilivara. Eqqoriagaat, ilissi, eqqoriagarsinaammita. Uunga iluaniippoq. Aap. Tassa 2010-mi Avannaata Kommuniani juulip aallaqqaataani nalunaarsorneqarsimasut inuit qassiuppat? Nipilersortartut peqatigiiffianniit eqqoriarneqarpoq. Aa, pissanganaq. 13.000-it. Halibut Greenlandiminngaanniillu 16.500 eqqoriarneqarlutik. Akissullu eqqortoq tassaavoq 10.900. Give it. Taamaattumillu Ilulissani nipilersortartut peqatigiiffianninngaanneersut pointimik ataatsimik amerlanerusumik pointeqarlutik. Appiguk Ilulissani ingerlannerani pissartanngorput. Unnummullu unammisaat Halibut Greenlandiminngaanneersut. Maannaqqulaaruarpassi, ilumoorfigilaassamaarlusi. Peqataasimanissinni qujaffigalusi. Sorujo. Pokalissat. Kisumut ajugaat. Aamma KNR-iminngaanniit aajuna. Neriniartarfimmut ulumut. Gavekorti 500 kroner nalinganut. Qujanarujussuarlu peqataagassi. Qujan. Qujan. Yes. Pissartanngortut Ilulissani nipilersortartut peqatigiiffianninngaanneersut maannalaarsinnaagussi, pissassi tigussavasi. Appiguk Ilulissani. Pissartat. Pokalissasi aajuku. Qujanarujussuarlu pilluaritsilu. Aajuna Pisiffimminngaanniit gavekorti 1500 nalinganut. Sandra illiarma, aajuku pissatit. Qujanarujussuarlu peqataagassi. Aam. Sunamita erina ilissi atussamaarpisiuk? Sandra kissaatigivaa taannama qanormaa. Tamani, aam. Tamani. Piareerussi appinnassuusi. Aam. Wow. Ilissilu isiginnaartartut qujanarujussuaq malinnaanissinnik. Maani Ilulissani Appigup ingerlanneqarnera tamaanga killeqarpoq. Ajugaasuuppullu Ilulissani nipilersortartut peqatigiiffiat. Mål. Isigakkit qaamani tamavippi isigakkit. Qanigakkit tamani. Tamavisa isigakka. Qamaniittuuteqarput inuit. Nammineq piviminni qaamani. Tartunut kisivippi isigakkit. Naak pereersuit. Aallaqqaatigaakka. Oh, oh. Qamaniittuuteqarput inuit. Nammineq piviminni qamani alluni pileraanni saamunga. Qaqinissaq ajornartaqaaq. Napittarakkit kisivit allat tamaasa peerlugit. Qimmattaraangat pillutit allat tamaasa pinnagit. Qamaniittuuteqarput inuit. Nammineq piviminni qamani. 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 Ii, pilluaritsi. Qujan. Qujan. Qujanaq. Assa pissanganaq. Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu Appiguk aallakaatinneqarpoq.